Parlamentu Nasionál aprova proposta OJE Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun ho votu a favór 40, kontra 0, no abstensaun 17. Aprovasaun iha Parlamentu Nasionál ba proposta OJE Sekretaria Estadu realiza segunda-feira, loron 14 fulan Novembru, tinan 2022. Sekretaria Estadu Igualdade no Inkluzaun iha prioridade programa 5.10, Boa Governasaun no Jestaun Institusionál, ho totál osan dolar amerikanu 924.000. 152.264 dólares americanos, ne'ebé mak sei tau ba programa rua. Ida, programa 5.1.0, Boa Governasaun e Gestão Institucional, ho totál 924.108 dólares americanos. Programa 9.8.0, Igualdade de Género e Inclusão Social, 1.228.156 dólares americanos. Ita ba proposta número 21. Iha títulu 013, Dotação Geral do Estado, Programa 023, Gestão das Finanças Públicas. Programa 023, Gestão das Finanças Públicas, dotação inicial 28.973.620 dólares, alteração hasai 500 mil, dotação final 28.473.220 dólares. Dotação inicial do total do título, 261.439.805 dólares. Dotação final do total do título, 25.643.980 dólares. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.